Oh, say, can you see by the dawn's early light what so proudly we hailed at the twilight's last gleaming, whose broad stripes and bright stars through the perilous fight o'er the ramparts we watched were so gallantly streaming, and the rockets' red glare, the bombs bursting in air, gave proof through the night that our flag was still there. Oh, say does that star-spangled banner yet wave o'er the land of the free and the home of the brave? Rousing with Samoa tula'i masisi alafu'a no palelea. Samoa tula'i masisi alafu'a no palelea. Ma'aina fetu o lo'u agiagi ai, e faailoga lea o Iesu na maliu e mo Samoa, oi Samoa e tumau. Lau pule ua faavavau. Humble beginnings. Pe lele le taloa i fea e maau lava i le vai e pei o upu o le moa gagana. Seiloga e te moe i lou fala pe malulu e te moe mafanafana. Pe o fea o lenei lalolagi e te haumau ai e te manatua lou atunuu moni. Seiloga e te toe fo'i mai i le laueleele na foa'i mai e le Atua fai mo tofi. Samoa e, maopoopo mai. Ia e pei o le toloa pe lele i fea ae maau lava i le vai. Samoa e, maopoopo mai. Ia e pei o le toloa pe lele i fea ae maau lava i le vai. To all my brothers and sisters who are away from home, who never made it to our shores, you will always be a Samoan. The skin on you doesn't matter, or the languages that you speak, you'll always be Samoan. Yeah. Even though you're far away, they will know who you are by the way that we live day by day. Your name will be heard afar. When you're feeling down and you're lonely, you better pack your bags and go. Come back home. Yeah. Samoa e, let us come together. No matter where you are, Samoa will always be your home forever. Samoa e, let us come together. No matter where you are, Samoa will always be your home forever. Samoa e lou atunuu pele lou lagona. Pe o fea o lenei kelope e te lagonaina ai lenei faatupu. Ia e manatua upu a o tatou tuaa. Se fai mai ai loa le tamalii i lana tu, o lana savali, ma lana tautala. Ia le faatuaoia lou alofa i so o se tagata. Ia aua ne i tanumia lau faaaloalo i le sumalie o mea o le olaga lenei. Ma ia manatua, ia faamuamua le Atua i mea uma tatou te faia. Auā pe e te le toe fo'i mai i ou laufanua lanu lauava, ia aua ne i galo, o oe o le Samoa moni. Samoa e, maopoopo mai. Ia e pei o le toloa pe lele i fea ae maau lava i le vai. Samoa. ia e pei o le tanoa e lele i fea ae maau lava i le vai. Ia e pei o le tanoa e lele i fea ae maau lava i le vai. O le a tatou ifo ma tatalo i le Atua. A o mo malie atu o le malamalama i lenei itu o le kelope, ona matou vaaia lea i le oso ae o le la i itu e fa o lenei lalolagi. Alagaina ai le agaga o le faafetai a o le faamanu o le faaneeneetaga e tumau e tumau i lau afio. Faafetai i le Atua i lau tausiga, faafetai i le Atua i lau foai, faafetai i le Atua ua matou vaaia au galuega, faasusu ai le laueleele ma le agi mai o le matagi, matou maua ai le ea fou. Faafetai i le Atua i mea uma, faafetai ona o mea i la, la, i la le tino, lea o lo o matou maua ai faasilisili au meaalofa i la le agaga, lea matou te maua ai le ala o le aveto ma le uaina. Faamagalo e le atoatoa lau fanau. E sese o matou tagata, sese o matou manatu, le faafiapoto ma le fia faatausili, ia matou te o atu i lau afio le avea ia le sa taua o le manumalo, matou te toatuli ifo ma, ma matou faatoese i lau afio faamagalo. Faamanuia mai le Atua tapenaga o la matou polokalame i lenei afiafi. Ia faapena ona taulu pea ma oo pea i o matou aiga i Samoa ma lenei lalolagi, ina ia matou maua ai pea lou lava viiga, ona o lou lava suafa Iesu. Amen. Ina. Iesu e, ou te fia fai taulaga, ia o le viiga lena mai le aufaipese a le EFKS, ia mai le afioaga i Faleniu i Amerika Samoa. Lea ua tatala atu ai a le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia matou talitonu le le paia o le atunuu, ia o lea ua uma ona tatou siiloa le viiga e faafoi ai i le Atua, lona lava mamalu a o lona lava viiga. Faatalofa atu i lenei itula i le maimoa mai i si o tatou atunuu i Samoa, ia aemaise itu e fa o lenei lalolagi i le auaunaga lenei a le siufofoga o le taeao fou Radio Samoa mai Long Beach i California nei, ma lana auaunaga o le tautai ae i galuega i tiute ma faiva. A mapu mai i tatou i galuega, ia pe tatou te o foi se faiga faiva, e tautai ae loa ma tatou vaaia ai le sologa malie ona o le soifuaga ma lenei vaitau, ia ona tatou mapu lea pei ona i ai. E tatou te mapu lava o a galuega i tiute ma faiva sa feagai ai ia le mamalu o le tatou atunuu, ia e maua lava si toomaga i le tauafiafi, ia ae faapea foi le toe foi atu ma le manuia i aiga ma afioaga. Faatalofa atu la i le paia e afua mai mauga tetele seia paia mauga iti, aemaise o tamā ma tinā matutua, ia aemaise foi o le aufaigaluega totofi a le Atua o lo o latou tala faauto, ia aua se manuia o Samoa mo le talalelei aua le Atua ma lona finagalo. Ia faatalofa atu foi i le maimoa mai si o tatou atunuu i lenei afiafi. Ia, o lea foi ua amatalia le auaunaga e masani ai le siufofoga o le taeao fou Radio Samoa mai Long Beach, California nei, e ala atu i lana auaunaga tautai ae i galuega i tiute ma faiva. Lenei itula o le afiafi ua ma faatasi atu ma le afioga i le Faatonu, ia po o le IT foi i lenei itula o le matou polokalame e masani ai mai le 7 aso o le vaiaso, ia o le susuga lea ia Tuilaepa Faafetai Liosua, ia ua avea lava ia e fai ma o matou IT, ia aemaise foi o le afioga i le Faatonu, ia ma se auaunaga faatauvaa, ia lau auaunaga e pei ona i ai i lenei itula. Ona matou faapea lea, ia, e ui lava i lea aso ma lea aso, ia e le mafai lava ona tatou faagaloina i le taeao, le pese lea mai ia Tara ma Puni, le taeao e le mafai lava ma taeao o Samoa, usi maia lau faafofoga. Faatalofa atu ai i lenei itula, le siufofoga lea o le taeao fou Radio Samoa mai Long Beach, California nei, ma lana auaunaga tautai ae i galuega i tiute ma faiva. Tauia! Ui! Yo, yo, yo! Ua talanoa manu i le gagana o le taeao. O ave o le lau a punitia fai puao. Le sau malue faasusu i lau alaau. ua ua oli oli ma whawhetai. Lei whio foi sa mawhai ona taeao. Le amatanga o le aso whaapapa o le olaga. Le taeao me matagi o feagai ma le ata. Le talalelei ua soo ai nei Samoa. Le whio foi sa mawhai ona taeao. Le amatanga o le aso whaapapa o le olaga. Le taeao me matagi o feagai ma le ata. Le talalelei ua soo ai nei Samoa. Le talalelei ua soo ai nei Samoa. Le talalelei ua soo ai nei Samoa. Ia, o le pese lena e faatalofa atu ai i lenei auaunaga, ia aemaise foi lau siufofoga le taeao fou Radio Samoa mai Long Beach, California nei, ia i le paia ma le mamalu o le tatou au faafofoga i lenei itula o le afiafi. Ia, e manatua lava o lenei lava o lo o alu le faamai, ioe. O le malosi o lenei faamai ua o faatasi le fulu e alu atu ai, o lea foi ua tau maua ua toe amata le misela i le Niu Sila ma Ausetalia ma Samoa. Ia, ae le gata i lea o le fulu, e tatou te faaigoaina lava lea fulu i Samoa fai mai se o le fulu eueu. A o le vaitaimi nei, ua le toe i ai se fulu eueu. O le fulu lava ma alu sao lava, ioe, i le mea lea e tautuana le o tatou atunuu, ona o lea e maua, ia o lea foi ua, o lea lava o lo o alu lava le Koviti. E le mafai lava ona mou atu le Koviti lenei, leaga o le faamai e le o se faamai na fai e se tasi. Ioe, o le faamai ia na aumai e le Atua e luitauina ai le soifua o le ola o le tagata, a ia o tatou usitaia ma tatou faalogo i e ua uma ona aumai i ai le Atua le poto ma le atamai e ala lea i fomai. Ioe, aumai i ai ina ia tau mai ia tatou, inu lau fualaau, fai lou tui, o mea uma ia e ala mai ai le malologa ia te oe. Ia, ua tatou vaai lava i lenei vaitau, 19 na amata mai, amata mai le 18 pei lava o le faaiuga, ae pei la na tau faakekele mai loa i le 2019, ia 19, 20, 21, 22, ia ua alu le 5 tausaga. Ia o le mea foi lea lea ua i ai, ia ai lava na le amata atu i lenei atunuu lenei o Amerika le mea foi, tatou ola faatasi ia ma le faamai, manu faapenei lava o puipui lava, ioe, a ua vaai e le mafai ona aveesea, aua e ui lava o lea ua maua le vailaau, ia ae lelei le ola faatasi, e ola pei o le pei foi o le fulu, o le mea lea, ia Samoa e, ia tautuana, lapataiga lava mai le Ofisa o Soifua Maloloina, vaai ia le manuia mo oe ma le lumanai aemaise o si ou aiga nai fanau iti. Afai lava ua oo mai le misela, ia ua oo mai foi le Koviti, ia tautuana, faamama lelei o i ina o le taiala lena, ia e maua ai foi le agaga e maua ai le faamanuiaga. Ia ae o foi lava ia lenei vaitau, ia ma le alu lava o le valaau a le Atua e ala lea i le maliu ma le foi atu. Ioe, ua tele ia nai mafutaga ia ua amatalia i lenei tausaga ma lena tausaga, ia e le mafai lava ona mate, a o e feola mai ma soifua mai, ia a o e foi, ia aua e pau lava lea o le mea, e tatou te iloa le 9 masina se i tulou, o lea ua i ai le maitaga o le tina se i tulou, ia a o le maliu, e leai la, ioe, e leai, e pau lava le mea tatou, ia tatou tatalo e aulia le isi aso fou. E faapena le olaga ma le soifuaga lenei. Afai foi tou te suea po o fea lava se i tulou le afioga a le Atua, tou te le maua ai i ina se mea o tau mai ai. Na o le pau lava le mea lea e sau ai, na o le tau o le atalii o le tagata e sau e pei o le gaoi. Ioe. Ia, ae le, e le gaoi, e sau e aveese ma avatu. Ia, o le mea la lea, ia, e i ai lava lava le talitonuga foi, ia, aemaise foi o lenei auaunaga, ia, tau lava o se pese, e lagona ai foi le agaga ia ona o le valaau o le Atua, aua lava ne i o tatou faagaloina, leai o lo outou soifua ma lo matou ola, ia pe tatou te toe fetapa'i foi i lea vaiaso pe leai, ia a o le agaga lena, ina ia tatou lagona ai, e le gata i faamai ua oo mai, ia aemaise o le soifua maloloina, ia a o le tausi lava ia ma tatou iloa e pule lava le Atua o le taimi na ia faaavanoaina e toe aveesea ai ia e e pele ia i tatou ona o le mafutaga i le olaga nei. Ia le pese la lea mai ia Puni, ia se tasi ia o ona fatuga e fai mai, o lou alofa ou te ola ai, e mana atu ai pea. E mai le siufofoga o le taeao fou Radio Samoa mai Long Beach, California nei ma lana auaunaga tautai ae i galuega i tiute ma faiva. Usi mai ia lau faafofoga. Sa ou tuma vaavaai i le lalolagi Ua e sola o matafia vaai Ua e tuua na o ita e tauivi ai Lou alofa lea ou te ola Aleluia, ae aua le popole mai. Talitonu ou te fiu e mafai. Pau o lea ou foliga ou te malosi ai. Lou alofa lea ou te ola ai. Aleluia oe i le nuu e mapu ai pele e leai se loto e fai. Pau o lea ou foliga ou te malosi ai. Lou alofa lea ou te ola ai. Aleluia oe i le nuu e mapu ai pele e leai se loto e fai. Sa ou tuma vaavaai i le lalolagi Ua e sola o matafia vaai Ua e tuua na o ita e tauivi ai Lou alofa lea ou te ola ai. Lou alofa lea ou te ola ai. Ia, o le pese lenā mai le alii o Puni. Ia, e, o lou alofa ou te ola ai, e manatua ai pea i latou ua faailagi le folauga, ia aua o upu lava e pei ona masani ai, amuia e ua maliliu, ua maliliu toa ua maumau ai a upega o le taua. Amuia e faanoanoa aua e faamafanafanaina i latou le auauna lelei e ma le faamaoni, ulufale maia i le fiafia o lou alii. Ia, o nai motugaafa na e faamafanafanaina ai le, i, la, ia te i latou, ia ua motusia le mafutaga pei ona i ai le fatuga o lou alofa ou te ola ai. Ia, manuia tele ma maua le faamaisega. E le mafai lava ona faagaloina e o i aai o puapuagatia, falemai, ia aemaise foi o mafatiaga o i ai le falepuipui. Matou te afea pea seia asia, ia ma avatu i ai se, se vai malu o le pese ina ia mafai ai ona latou lagona asiasiga lava lea i maota gasegase. Ia aemaise o tamā ma tinā matutua o faataotolia i na, si o tatou atunuu i Samoa i le falemai tele i Matuatua, Tuasivi, ia ma so o se maota gasegase, ia i ai pea le agaga o le Atua, aemaise o totonu i afioaga, i aiga, ia o faataotolia ai, e le gata i mai o le Koviti, mai o le tino, ia aemaise foi ni mai tumau, ia e pei ona i ai. Ia o le mea la lea, ia, matou te asiasi atu ai i lenei itula, e aoga foi le pese, ioe, e fai lea ma ala e faamalosiau ai, ia maua ai se isi malosi fou, ia fai mai ia Ime Tuimaseve ia ma Valentine Taylor, puapuaga o le olaga, o lenei olaga i outou faatafa gasegase. Alofa le Atua, faafoi lo outou malosi, aemaise o la le tino, ae sili la le agaga. Siufofoga lenei o le taeao fou Radio Samoa mai Long Beach, California nei, o lana auaunaga tautai ae i galuega i tiute ma faiva. Tusi maia lau faafofoga. Faatauvaa pe afai e te talia olaga faaolataga. Avea lena ma vai fofo i agaga ma tino o lea vave ai ona e malolo. O mafaufauga o lou agaga Mo oe o mafatiaga. I puapuaga po o mai o le olaga. Onosai ma faatuatua. Tatalo i le Atua. Ia vave toe faafou lou soifua. O puapuaga o lenei olaga, po o se mea e faatauvaa, pe afai e te talia olaga faaolataga. Avea lena ma vai fofo i agaga ma tino o lea vave ai ona e malolo. asiasiga na i maota gasegase, ia aemaise foi o fale puipui, ia fai mai se tasi o Moanagana, ia po o afioga foi, auauna lelei e i tulaia i nā amo o lou moega ua e malōlō. Ia, o lea o le a amata atu le tatou fai pisinisi ia ma faasalalauga a maea lea, ia ona outou faafofoga lea mai tatou news mai Samoa. Ia a maea loa tatou news, ia ona taumafai atu loa le tatou vaega muamua, ia o tatou tala ia mai Vaifanua. Ia lenei itula, ia o tatou vaega nei faapisinisi, ia o lea o le a faagasolo atu e pei ona i ai. O le vaega muamua o le Paradise Supermarket and Store, ia e maua ai so o se oloa i Samoa, ia ma mea taulima. E tatala mai le Aso Gafua seia paia le Aso Faraile mai le taeao. Ia e faafesootai la i le telefoni lea 714 553 8570, ia le afioga foi po o le faletua ia Leatuiva o Alii Crystal Asoau. O le address o le 3111 West Lincoln Avenue, Anaheim, California 92801. E i ai foi ia na potu, ioe, po vaega lea e ka'u o le Crystal Room and Port, ia e fa latou fale faapitoa, ia e i ai mo le vaega foi lea lima ia fale ia mo senior citizen, ia ma tagata litaea. O le fale ia, e le na o latou ua litaea ma citizen, e i ai foi nai tupulaga po o alo foi, ia ua latou nonofo ai mo ni nai vaitau, ia seia maea foi ona tapenapena foi ia aua le agai i luma. E faafesootai lava le tamaitai pule ia Leatuiva o Alii Crystal Asoau, telefoni 714 553 8570, ia mo se faamalamalamaga i le Paradise Supermarket and Store, ia aemaise foi le Crystal Room and Port. E i ai le faleoloa lea Samoa e taua o le Poasa Store, e maua uma ai mea taumafa. Ioe, so o se meaai lava, e i ai falaoa vela, eleni, panipopo, supoesi, paifala, ia ua so o se ituaiga gaosiga lava o mea taumafa, afe ane i ai, ia e te maua ai foi ia le ia nisi o mea taumafa. Ia, malo i lau fetalaiga Suefuaina Setu Suasua, ia se tasi foi o tamalii ia o lenei auaunaga o lo o feagai ma ia ma polokalame i Aso Gafua ia ma Aso Faraile, ia ona o faatafa gasegase, ia alofagia e le Atua maua lou malosi lau fetalaiga ia po o lau afioga i le aoao. E i ai le fale taavale e tau o le Performance Auto Sale, ioe, o le lelei ia, ioe, na ona e valaau lava po o Aiki Manda, po o Ike Manda, po o Stewart's. Telefoni lea, 562 695 6900, te ofisa lena, a o le cell o le 909 632 6561. Na ona e valaau ai i ai i le address lea 11540 E Whitner Boulevard, Whitner, California 90601. Ia Whittier, e o i ina e te maua a e fia maua ai se taavale, ia e mafai ona e valaau i ai. Pau lava le mea e fia maua e tama ia, ia na o le check stub e po o le mea ia maua sou totogi. Ioe, ia ona mafai lea ona fesoasoani ane ia oe. O le e maua ai sau taavale, ia aua lenei vaitau, telefoni lea 562 695 6900 909 632 6561 ia Ike po o Ike Manda, ia po o le alii o Siaosi po o George. O lea e maua le tatou Asia, ioe, lea outou tagai mai i le fagu Asia lenei ma le tamai ipu lea e faaola totoga. Ia e i ai foi ma lona chow lea, ioe, e maua foi le chow, ioe, tasi ia o le chow lea e tau o le Venus 28, o le Asia e galueaiina ai lou toe malosi o musele po o cells o lou tino. A o le chow e fesoasoani atu i fafo, ioe, pe te i ua e faalogoina se tiga i so o se itu, ae aoga foi e toe faamaua ai le aulelei o ou foliga, pei ona i ai i le chow ia ma le Asia. E valaau mai le faletua ia Soli Ulale a Sua 562 370 0062, ia pe a e manaomia se fesoasoani mo le fagu Asia 562 370 0062, ia fesili mo le faletua ia Soliulale. E maua foi le koko Samoa, ia ae masalo koko pe taunuu mai se aso o lenei vaiaso, ia ona faapena lea ona toe avatu i luna, i luga o le tatou polokalame. Life insurance, ia po o le tama lea o le FFS, ia masalo e tau o le latou product o le IUL, Index Universal Life. Masalo o lea sa outou maimoa mai le polokalame a le matou faatonu anapo, ia o lea sa avatu ai se la faatalanoaga ia ma le tama foi po o le afioga ia Mataafa Vatami Fatilua, le uiga ia ma le atoaga o lenei insure. Tele ia o le malamalamaaga a tatou Samoa mai anapo, ia o lea foi e maua ai, ia aemaise lava o nai tama, ia faaeteete outou, leaga e vave ai ona uma outou, ia ae manuia ai tina. O le living benefits e po o le e faaaoga mo lou soifua pea, ioe, i lenei insure. E tele foi e mafai ona e maua le autu, ia aemaise foi le malamalamaaga, ia e pe a e fesili i le afioga ia Mataafa Vatami Fatilua, e maua foi le cash value mo tau i faalavelave faafuasei, ia aemaise i latou ua litaea, e maua foi le insure mo i latou e mai tumau, ia ae a e fia maua le atoaga atoa ma ia e malamalama ai, fesili telefoni lea, afioga ia Matafa, a, Mat, a Vatami Fatilua 971 303 4732, ia po o lona faletua ia Seri Fatilua 503 328 4649. Ia o i ina e mafai ona e maua ai. Ia ma le vaega la lea ua tau o le bingo, bingo, bingo. Ia o le bingo lea a le Ekalesia EFKS Dominguez i Compton. Ioe, e faia e lea bingo i le nofoaga lea i tau o le Long Beach Petroleum Club, 3636 Linden Avenue, Long Beach, California 90807. Ia o latou pepa ia ua uma ona aumai e tolu au regular bags, ia o le buy in lena e 40, ia ae i ai foi latou pepa faaopoopo, ia e maua foi i le $5 i le extra bag. E tele a latou pull tab, ioe, mai le 500 seia oo lava i le 1199. E faia la lea taaloga i aso lua uma i vaiaso taitasi. E tatala mai le latou faitotoa i le 3, ia ae tapunia ae amata le bingo i le 6. Mea lea, ia afe ane, ioe, afe ane ia umiumi le iloa pe te ua fiki sou laki, ia mai na tele foi pull tab, ia le 1199. Ia, o vaega ia mai si o tatou atunuu nei, ia aemaise foi o se auaunaga, ia ma le vaega lea o le V-Design, o le tamaitai o Uniga o Viva Sua Laloulu i North Dakota, ia o lo o ia gaosia foi ma fesoasoani i mea tau ata, ia o pine, ia aemaise foi o banners, ia ma lanyard. O pine la ia, pine maliu, so o se ituaiga pine lava e mafai ona maua mai i le fesoasoani ma ata, ia ma banners ma lanyard. Telefoni 562 387 7587, 562 387 7587, e i ai o latou ofisa South Bay, Long Beach, Orange Country, ia faapea foi ia ia North Dakota le latou main office. O le latou email lea vdesign21@gmail.com. E mafai ona deliver atu, e mafai ona momoli atu, ia e mafai foi ona e sau e piki atu. Ia ae manatua lelei, o lenei lava auaunaga ia fesoasoani ai ia te oe, valaau la i le faletua po o le tamaitai ia Viva e maua mai ai lau fesoasoani ona o le tele o lenei vaitaimi, ia aemaise lava ona o le valaau a le Atua e fesoasoani ai ia te oe i mea tau pine o banners, ia aemaise foi o lanyard. 562 387 7587. IPS Security, ia o le latou ofisa Santa Ana, California, ia aemaise foi o latou lala ia e fa ua i ai, o Los Angeles, o le susuga i le alii pule ia Pete Nonu, Las Vegas, o le pule Sean Umi, San Francisco le Alii Pule o Filiga o Teote ia ma Florida o Viliamu. O lo o i ai foi o latou galuega o lo o fai i Kanata, New York ia ma nisi lava itu o i nei i Setete o Amerika. E lo o latou auauna lava aua ia mo mea o faafiafiaga pei o Coachella, CTC, ia ma le tele lava o stadium e mafai ona latou maua ai le avanoa ia e sekulati ai pe avea ai foi latou e leoleo foi ina ia maua ai le saogalemu. Telefoni lea 877 203 4619, 877 203 4619. Ia pe te fesili foi i le alii pule ia David Sai, ia po o le alii lea o Moetai Masina o laua ia ounina lelei foi vaega o le IPS Security e mafai ona maua ai se fesoasoani pe a e fia maua se galuega o lenei vaitau i so o se mea lava Los Angeles, Las Vegas, San Francisco, Florida, San Bernardino, valaau le numera lea o le telefoni ona e maua lea o se fesoasoani. O nai vaega ia e lua mai si o tatou atunuu i Samoa, o lo o i ai ia le tasi foi faletalimalo ia e pei ona i ai i ina o le tauga o le igoa o le Fiafia Family Lodge e 31 Nelson Road i Vaimoso, Apia, telefoni 30101 po o le 770866. E i ai foi le latou email e taua o le fiafialodge@gmail.com ia po o le Facebook foi e tau o le @fiafialodge. E mafai ona e valaau i ai pe a e fia maua se nofoaga o le lelei ia matagofie e pei ona outou silasila mai ai i ata ia, ia o totonu lea ia po o luma foi lea o lea foi maota e mafai ona outou asiasi atu i ai. E i ai foi a i ai ni malaga foi tetele foi ia po o ekalesia mai ai, ia e i ai foi le latou auaunaga i latou pasi e pei ona i ai, ia aemaise foi le rental car i tafatafa lava o lenei foi hotel e mafai ona faafesootai e latou ma le faleaiga na i ai e auā ia le fofoga taumafa. Afe ane i lenei foi hotel e tau o le Fiafia Family Lodge, valaau i ai. Valaau i ai o le afioga ia Taefu ia po o nisi foi o le fanau, o latou ia e mafai ona e maua mai ai se tau taugofie tele, ia aemaise foi o le lelei e i ai totonu o lea foi hotel, o le microwave, e i ai le pusa aisa, ia e i ai foi ia le tipoti koko e tumu ai le ti, ia aemaise foi o le service a latou foi taavale o i ai. O le vaega mulimuli ia o le Lucia Construction Drafting, telefoni 685 761 7303, po le latou imeli o le siaripley@icloud.com i Vaiusu. E o lea o lo o taumafai nei le latou vaega fou lea mo le tourist e tau o le sports fishing is coming soon. Masalo e le o toe mamao, ia fesili mo le susuga ia Edward Ripley e fesoasoani tele mo oe mo le fia faia o le tau o sou maota e fia fai, ia aemaise foi o le sports fishing lea ia ua agai atu i Samoa. I le mea lea, ia o le tatou faasalalauga lena o nai pisinisi, ia ae usi maia lau faafofoga, ia o tatou news ia mai Samoa, ia ona vavae lea ae tatou alo atu mo le tatou vaega lona lua e pei ona i ai. Usi maia lau faafofoga. Faatalofa atu ua tamua mai Apia i lenei itula ae usi mai le faafofoga. E lata i le $2 miliona tala o le a faatupe ai e le Malo o Iapani atinae i totonu o le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui i Upolu nei ma Savaii. O le tuuina mai o lena tupe e pei ona faamaonia e le Afioga i le Komesina o Leoleo ma Falepuipui le Susuga Auapaau Logoitino Filipo, ua faamautuina ai i le aso e ala i se sainigalima i le va o le Sui o le Malo o Iapani i Samoa ma le Afioga i le Minisita o le Matagaluega Lefau Harry Schuster i le Ofisa o Leoleo i le aso. Meaalofa taua mai le Malo o Iapani, o lea ua latou foaia mai ai ia taavale e 14, ia ma le faapea foi ona latou faatupeina le fauina o se o se fale e faaaogaina e le e le toese i Vaiaata. Ia o le o le tau o taavale e 900,000 tala Samoa le tupe lea ua aumai e fai ai e faatau ai taavale e 14. Ia ae 900,000 foi le tupe lea ua aumai e fai ai le hall i o i Vaiaata. Ia Faafetai ai le sui o Malo o Iapani ia faapea le latou aufaigaluega mo lenei foai tele mo le Matagaluega a Leoleo ma Falepuipui. E le na o Iapani o maua mai ai fesoasoani mo le Matagaluega o Leoleo e pei ona saunoa le Komesina i tapenaga lava mo le saogalemu o le Fono Tele a Malo o Taupulega lea e fai mai i Samoa le tausaga fou. O le a totogi ai nei foi e le Malo o Ausetalia ni mea pueata po o cameras i nofoaga o le taulaga ma vaega e iloagofie ai aga solitulafono ma manaomia ai fesoasoani ma o le a soota'i sa'o lava nā mea pueata i le Ofisa o Leoleo e pei ona saunoa Auapaau. E le gata i i ia fesoasoani ia ua foai mai, o lea foi ua tapa atu foi i nai isi tatou faiga paaga pei o Ausetalia ma Niu Sila i nisi foi fesoasoani faapea foi Amerika. Ina ia le gata la o mea faigaluega ia, ia le tulaga foi lele o le faiga o training a leoleo po o capacity building tapena mamao foi leoleo mo Ausetalia la lea o le a agai mai, e i ai le latou consultant e taunuu mai le vaiaso fou. O ia la lena lea o le a sau e taamilo i le taulaga foi tilotilo ia ma agai foi ma leoleo po o fea tonu ia hotspot areas ia e i ai. Taimi nei le taulaga i Apia ua faitau tausaga talu ona pipii ai mea pueata a le CCTV mo le saogalemu o tagata uma. E le i i ai se silafia o le Fofoga Fetalai o le Maota po o le Palemene o Samoa, le Susuga Alii Papalii Taeu Masepau, i le mataupu lea na faailoa e le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva, le Susuga Laaulialemalietoa Polataivao Leuatea Polataivao Fosi Schmidt, i le mafuaaga o le lē lagona pe vaaia ai foi le faipule filifilia o le itumalo Vaimauga 3 i le Palemene i lenei vaiaso. Ma tuu ai le avanoa i le Afioga i le Minisita ia Laauli e saunoa ai i le mafuaaga. Sa i ai lava si mataupu lau Afioga e le o nofo filemu ai le agaga ma le loto. Fiafia fai ae lava le faafetai ona o le taualumaga o le tatou Fono. Ua ese lenei vaitau lau Afioga i le Fofoga Fetalai ona o lau faatofalaiga. Ae talu mai lava na filifili le Afioga i le Taitai o le Itu Agai ma lena Itu, ua sui lagona, sui foi manatu ona o le mafanafana o le tatou fesootaiga vavalalata, ma e momoli atu ai le agaga faafetai tele. Lea ua saunoa le Afioga i le Sui Palemia, e i ai lava si mea laitiiti lea lau Afioga ou te le manao ou te alu ae le i fai atua. Ua tatou le faatasi nei ma le sui usufono o Vaimauga 3, ua tuua lona nofoa ona o se mataupu tuga ua toe tulai mai foi. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua ou manatu e tatau pea ona faaleo i le Maota, ona ua liua lota fiafia e avea ma faanoanoa, ona o lea ua toe agiga ananafi, ia ua toe fa'i foi lona sa. E le i faia lana lauga faataupou, e le i saunoa foi i le Maota, a o lea faatoa uma ona fai lana faatautoga lau Afioga. O le ala o lou tulai, lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, ia o lena e i ina le tofa, na ona matou faaoloolomaau. O lenei lava matou te oloolo pito vaa ma matou taumafai atu e fusi le fau o Malo. O a foi tatou feupuaiga ma tala i luga o upega o faamatalaga, lea lava e tapuai Olo, lea foi ou te tapuai i tulaga tau faamasinoga, ona e i ai lava le taimi o le Atua. Ae peitai ane o le matau, ia paga lea, talofa e, o la ua toe aususu i loia e tau talitali atu le mataupu a lena itu o le Maota. Fale Vaimauga, Tuisamau, o Fusi ma Fanuatanu e tau i Sinave ma Ulumotootua, Fale Vaimauga o le aiga. Fuata, e le tau fai atu. Le aiga lea na tatou fai ai upu, a uma le palota o ai e tulai mai, o lena. A o le a le mea lea ua toe fai? Ia, e le aoaia e Laupua Tamafaiga, na ona matou piipiiama, o matou faaoloolomaau ina ne i pule mai tua aiga, a o lea tou te afifio mai ma tatou faafesagai i taimi uma ma aso uma. E tuaoi le Fale Anoamaa ma le Fale Vaimauga ma Faleata e tausia le atunuu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua ou manatu ou te le tulai gugu i le mataupu lea. Talofa e i le tapuaiga a le Fale Vaimauga 3. E le i gagana, a o lea ua velo le isi tao. Avatu ai pea lau faamalosiau uso, tatou tapena o le savali a le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, lototele ma tatou faatuatua i le Atua. Le agaga lena leaga o lea e tapuai Samoa ma le tatou Palemene, aemaise foi le tapuaiga a faafeagaiga taulagi, Se tatou tausi ia le filemu. Sunu ia lau taua, ae tatou ave le faamoemoe i le Atua e fesoasoani ma le uso. Ia o le agaga lea ma le faaaloalo, faafetai mo lou avanoa. Malo saunoa i lau Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faiga Faiva, aemaise foi le faailoa mai o le tulaga lea. Ia malo lava, faafetai. Ia, e le i maua atu e le Nofoa le tulaga lea, ae faafetai o lea ua faailoa mai, ia o lea ua e saunoa, tatou faamoemoe i le Atua. Tatalo ai i le Atua e maua ai le fesoasoani mo faafitauli foi ma tulaga o mea faapea. O le mea lea, ia tatou lototele ma tatou tuu i le Atua ia mea uma. Lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, e te fia saunoa e paleauau o a foi le saunoaga a le Malo. Faafetai ua maua so matou avanoa i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ae ua lelei lau Afioga i le Minisita o Faatoaga, ia o le a taoto mai pei ona saunoa le Afioga i le Fofoga Fetalai, ia taoto mai lau fanoga i lenei foi aoauli, ia se i silasila foi i ai lenei foi itu ma le tulaga ua i ai, ona e le o tele tele foi se malamalama i le mataupu pei ona faateia ai foi ona faatulai mai i lenei taeao. Ai nisi o tala i le tatou toe tuliloa ai o le mataupu mai Mulifanua. E sili le 10 matai o le afioaga o Lalovi i Mulifanua na molia e leoleo i le aso Lua o le vaiaso nei. O molimauina o le aso tonu lea na lau ai le iuga o le faamasinoga a le afioaga o Lalovi i Mulifanua. Lea na lau ane ai foi se vaega o le nuu i le ofisa o leoleo i Faleolo e fai o latou moliaga. Ua molia i latou nei le lē usitaia o poloaiga a le faamasinoga. Ina ua toe oo atu le tagia matai na faatetea ma le faiganuu na poloaia e toe fo'i e fai le faaleleiga. Peitai, o matai lava na na toe tu ai foi le tootoo e faatetea ma Lalovi. E ese mai le molia o matai o le nuu i le solia o poloaiga a le faamasinoga, ae le i manuia foi le latou finau atu i le Faamasinoga Maualuga o Fanua ma Suafa i le vaiaso nei. E aveese le faalupega o le faaao mai le suafa Taimalelagi o Mulifanua ae suia i le Tapaau Tasi. Peitai, i le faaiuga a le Peresetene ma le Vasega o Faamasino o le Faamasinoga Toe Iloilo o Fanua ma Suafa, o lo o faatumauina ai lava le faaiuga o lea mataupu ma faaleaogaina ai le finau atu a alii ma faipule o Mulifanua, ae tumau pea le faalagiga o le faaao o Mulifanua i le suafa Taimalelagi. E le o iloa i le taimi nei se taimi e valaau ai le mataupu lea a alii ma faipule o Mulifanua ua molia i le lē usitaia o poloaiga a le Faamasinoga. Ua tamua na i lenei itulā, manuia taualumaga o lenei foi aso. Ia, o lena ua outou faafofoga i le tatou sui mai Samoa, ia o le faletua ia Leilua Amisene Tanielu, ia ma tatou news e mea ua tutupu, ua tutupu, ua lau ua tutupu, ia ma ua atili lava ona tutupu i si o tatou atunuu e pei ona i ai. Ia, o lea ua outou faafofoga atu, ia e le gata ia tele o meaalofa ua oo atu foi agai e faamanuia ai si o tatou atunuu, ia a o lea foi e i ai le vaega lea i tua, ia lea lava e pei ona i ai ia le sui lea o le Vaimauga 3, ia lea lava ua toe taatia atu se i uma ia le faamasinoga foi e pei ona i ai. Ia ae o lea o le a vavae tatou foi le pese lea, ioe, e le mafai lava ona faagaloina, aua o mea lava ia lea ua tutupu. Ioe, lea foi ua tatou vaai i ai, lea lava o lo o fasafasa mai ai foi se tasi foi o alii fatu paiso, fatu pese, ia o lea ua ia aumaia ai foi lenei vaega, ia fai mai le LTRA 208 mai ia King Faipopo. Mea lea, ia, sili maia lau faafofoga siufofoga o le taeao fou Radio Samoa mai Long Beach, California nei, ma lana auaunaga tautai ae galuega i tiute ma fai. Sau ia! Oh! Fai mai o mea uma ua atoatoa, Ae peitai o se manatu ou te fia faasoa. Talofa e Samoa, ua mailei oe i mea kelegoa, Ua faoa ese lou saoloto, ae e te le o iloa. E ai se isi le puipui le Tulafono pe a e solia. Le latiro a le tausaga o le 2008, lau Tulafono le faavae ua e pepelo ai au. Ua e talepe i lou faavae ma le tautoga i le Atua ua e sasae. HRPP o le Atua e solia oe i lalo i ona vae. O lo manino lelei lava o le Tulafono. O eleele fale aganuu e faasaina. Ona e faatau atu pe fai ai ni auala palafu, seiloga lava e palota uma Samoa i se manatu. A o le a lenei mea ua outou faia? Ua outou pasia lava e fai ai tou faiga. O ala na eleelea o le tiapolo e gaoi toe faomea. Fau lona malo i le gutu pepelo sau le ea elo. Le latiro a le tausaga o le 2008, lau Tulafono le faavae ua e pepelo ai au. Ua e talepe i lou faavae ma le tautoga i le Atua ua e sasae. HRPP o le Atua e solia oe i lalo i ona vae. Safa, pipi sasaiga. Faama lolosi e tau o le taua. E inosia o lou igoa, a o lou fatu mo Samoa atoa. Puipuia lona saolotoga mai le leaga o le pologa. Samoa, tatou tutū faatasi. Ave ese le malo a le manu feai. Pologa ai o lau fanau i le lumanai mo aso o sau. Faoa ese lou ia tatau e oo i le faavavau. Le latiro a le tausaga o le 2008, lau Tulafono le faavae ua e pepelo ai au. Ua e talepe i lou faavae ma le tautoga i le Atua ua e sasae. HRPP o le Atua e solia oe i lalo i ona vae. If you have a side Ia, o lena ia le pese a TRA, ia e manatua ai pea nai fanua a si o tatou atunuu. Ia lea ua toeitiiti lava a tatou tuai, ia a ua o atu lava a, ia ae onosai mai pea, ia e le o toe mamao, ia ona tatou maua laia lea o se saolotoga, ia ma tatou toe vaai ai i meatotino a si o tatou atunuu. Leaga e moni le mea lea. Ioe, leaga e moni leaga o lea sa ou i Samoa, ia a o lea se i vaai atu lava i ai. Ua tele fanua i ina e alu lea agai i si o matou afioaga, ia ua tau vaai atu i ai, a fai atu ua peini pine fai mai leai o la ua maua uma e le Malo. Ia, ae o le a se i tulimatai pea. Ia, ae o le vaega lenei, o lea o le a se i o tatou faasoa loa, ia aua ia lenei itula, ia ma le tatou tala mai Vaifanua. A, Ia ae tatou te le i amata la i le vaega lea lea ua i ai, se i o tatou toe faasoa tasi mai lava i le mea lea na sau ai lea na aumai i le tala lea mai Samoa, tatou news mo lenei aso. Ioe, ia faafetai foi i lenei faigamalo a i le latou taumafai pea ma taumafai pea, ia vaai le tele o le faamanuiaga ua aumai ai e le Atua e ala mai i lea atunuu i Iapani, ia e aumai ai ia nei meaalofa 14 taavale, ia aemaise foi le fauina o se fale tele, ia aua lava le Ofisa o Leoleo e faataunuu ai a latou polokalame. A, ia afai foi o lea la ua aumai se auaunaga foi a Ausetalia, a Niu Sila ma Ausetalia, ia e fai ai ia le latou training, ia aemaise foi ia se i toe faaatoatoa ai ni kamela foi ia po o ni camera, ia aua ia maua uma ai i latou uma, ia o lea e feofeoai solo ma faia ni uiga le talafeagai i le taulaga i Apia ia ma so o se afioaga. A. Ia ae e lagona lava le sa faapea ai ua uma a, ia le lenei lava mea o lo o alu nei e o le pei e tee tau faaleaga, ia o upu uma lava ia o mea ia e alu nei ai i tulaga. Sa avatu lau polokalame i le vaiaso, o le manaia o le fono. Sa ta vaavaai atu ma ua matagofie faatautoga o le sui o Vaimauga. Ia ae ua te i lava i lenei vaiaso, o lea o le a uma le fono, ua lagona lava le agaga pe pei e le talafeagai a, ona o lea ua ua foi ua o lea ua o lea ua nofo i tua a, pei foi lele na ona sau o se o le sui e faatauto, ia a o lea la ua i ai le vaega lea ua o e ave. Fai atu foi, e le toe uma lava, e le iloa po o le a le mea e ala ai ona tetee fua. E le toe i ai se mea tatou te, o lea ua tasi Samoa, ua amata ona omai. A o le upu lava lea e fai mai, e leai e matou te le malolo. Malolo la i le a? Malolo i le taufaaleaga? Malolo i le uia o auala palapala? A, lea la se i laga mai la le mea lea, ma e i ai lava se taimi e faatalanoa atu ai foi nisi o mea lea e tutupu, sa tutupu ai. Ia, ma e lagona lava i ina le tei ai foi o le susuga ia Tuilaepa. Ioe, leaga o lea ua tilotilo atu nei, o lea ua o, o le ala le pule ma le latou faasoa. Ioe, aia le 5,000 lea, lea, o le mea e masani ai. Ioe, e leai se mea o lea, ae lea e manino o lea e aumai i luma. Ioe, ae i ai mea ia matou te vaavaai atu ai i luga o le TV, na sa tufa le tai 300 e lau Afioga, lea na oo foi ave kilipi ia lea e i ai. Ioe, a o lea ua maua atu nei, sole, e le uma lava alii. A fea ea e tuu ai? Ae manaia o le fono lea ua uma nei o le talanoaina o mataupu mai Komiti taitasi. Ioe, Komisi ia o vaega uma o le aufaigaluega. Mautu, aua o le mea lena sa i ai i aso ia, e fai lipoti ona aumai laia lea, ma aumai foi ma tala, a o lea la ua aumai nei ma o lea ua foliga mai, o lea ua o e ave foi le tagi e toe faaleaoga ai foi ma toe fai nisi faamasinoga ma toe avatu ai foi po o a nisi molimau. Ia e pei o le mea lena o lo o tau tuliloa pea, tau tuliloa pea ina ia alofagia ia, taatia lea vaega. Aua ne i toe aumaia ia mea, leaga e le malie ia tatou pe a tatou faalogologo i ai. Ioe, o lea lava ua uma lea o le a 3 tausaga o fai lava su, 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 su. Pei o se vaisu lea i le vaega lea, a o lea ua vaai atu, o lea ua amata ona popoko isi, se i tulou, lea ua omai e omai e vaavaai ma aumai tautua. O le mea lea, lena, lea foi ua faafofoga atu foi o lea lava e le uma lava foi le vaitau o itumalo, ona o nisi foi o tuuaiga sa fai. Leaga o le pese lea o lea na avatu nei, pese lea o lea e fai mai ai, ia o le mafuaaga ia o mea. Ioe, ua manino mai nei tele o mea ia e fai, ia o lea ua tele fanua. Leaga ou te molimau atu foi au ia, leaga o lea na ou alu atu fai lau, a o lea la se i sailiili malie. Leaga o lea e fesili atu fai mai ua leai ni pine, o pine na e le toe faaaogaina. Na na aumai i luga o le MNRE, ae faaali mai ai, fai mai e pau le mea a manao ona o lea lea e toe aumai le talosaga e aumai. O le a le mea o le talosaga ai fua? O fanua tau Samoa. O le a mea la o ai fua koe e talosaga mai ia, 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 ia aiga ma nuu e omai e toe fuafua mea ia? Leai. Eh, a o le a le aoga na fai ai pine ia na fai i se taimi o le, le, lea na fai e le Ofisa o Land and Survey mai taimi o Siamani. E o atu faapine ai fanua tau Samoa o aiga. Ioe, pau lava le mea ia i ai le pine i i, pine i tua i o, pine e faasolo ai i o. A ka fesili atu nei, mai lava ana ua le toe i ai. Ua matua taalaolao atoa ae fai mai a, le oe le Malo. Aisea? Fesili lena. Ia, lea la se i tau sailiili atu ai, faafetai lava. Lagona le agaga e avatu ai le faafetai o lea ua toe foi atu i le, le, le susuga ia Papalii John Taimalelagi, ua leva ona ia malamalama i mea ia. Faafetai ua foi atu se i toe kimaka le upega ma toe afua, se i silasila ane lava. Tau lava ona maua se iuga o nei mea. Leaga o lea e tele mea sa e finau ai, ia lea lava la ua e toe foi e toe faaauau lau galuega, toe faaauau lau tautua, tautua ai mo si o tatou atunuu ina ia lelei ma matagofie mea uma e pei ona i ai. Ioe. Aua lava ne i o tatou vaai i tulaga e pei ona faatea ai, a, faatea ai lau, lau, lau susuga. Leai, alu pea, fai pea mo lenei vaitaimi, tuu ai pea isi mea, se i e toe foi ai, pe a mautu mea ia, le, le Tulafono lava lea, le LTRA lea, 2008. Nunumi atu lava le tama lena, na ona nunumi atu lava le tama lena i le taimi lea na pisa ai tagata i le feliuaiga o i tua o, faapea matou te le iloa atu i inei. E matou te tilotilo atu i le tele o fenumiaiga. Leaga o Samoa, e, e le mafai ona faagaloina. Ioe. Leaga o vesi lava le tama lena, alu atu lava le Tulafono lena te i lava ua pasia e le Komiti. Ia a o ai? E toatele le itu lea le HRPP sa i ai i lena vaitaimi. E le faapea e natia lena mea. Na ona pei e faamata mai e omai i i, ia na ona faa, pei lava o le mea foi lea pei o le au teuteu nofoa. Omai i le itu lea na ona pei a agiga atu ai o latou o itu foi ia. E leai, e le o latou ni tagata e omai e finau mo se lelei, finau mo se manuia. E leai la. Ia ua outou faafofoga nei la i le faigamalo lea e i ai nei, nei la e foi finau latou ia, e tusa lava po o le latou itu, la e aumai manino lava i luga o latou finagalo. Fia saili e latou po o a mea ia e tau o a foi pisinisi palapala, fia iloa e latou po o a mea ina ia manino Samoa. Ia lea la ua manino tagata Samoa i le uiga o lea upu pisinisi palapala. Ioe, ua manino nei mea lea sa fai e pei e sue i lalo o le fala, lalo o le kapeta, ia lea la ua aumai taitasi. Uiga, e i ai le taimi e mafai ai ona aveese lemu le faigamalo lea ua tulai mai, ae tau sui nisi mea fou. Leaga o mea lea lea ua tupu ai nei i le tele o, aemaise lava o atunuu ia a le EU. Ioe. Ia la lena lea e avatu ai nei le tuualalo e pei ona matou vaai, ia ma maua atu ai lenei talofa e i le afioga foi a le sui usufono o le Vaimauga 3, e uma faatauto, e le i faia sana lauga faataupou, ia a o lea ua see, faasee tuagalu, se i tali muamua mea ia. O le a le mea lea o le a tau faanoi fua i o? Au la uli aua. Aua e faanoi fua, o e ave. Sili le o i luga o le, o i luga o le fua e maua mai ai le tali. Ae le tau faanoi faapea e tatau ona toe silasila, leai, leaga ua le tasi le lua, o la matou vaai atu i inei. Taatia, ioe. Ia, a o lea ua omai nei omai, ioe. Lea la ua aumai nei, o le mea, o le isi mea pito sili lava ona tatou vaai i ai, o lea ua omai nei lau mai fai mai, ia o le lipoti nei mai le 2020 mai i le 2021 a le Komisi, ia, e lelei mea uma, sa tele le tupe. Oi, a tele a tou lalau nei tala o le tupe lea na fai, tou te fai mai outou, o le a le upu, le uiga o lena upu deficit? Matou te iloa uma, leaga e iloa foi e matou. Ioe, ae tou omai loa i luga, lau, ma tou ula agai ai i isi vaega lea e i ai ia Laauli ma fai mai o le aumai soo, aumai soo. Ui a leai la, o lea e vaai atu nei i ata ia lea mai nei, o tou tala o le tupe lea na fai nei. O fea la na i ai? E a la le mea le faasao mai ai, o lea na maua le tupe mama ma ma ma, a lea la manino mai nei. Vaai o lea ua aumai e le, e le, e le, e le FAST i luga tou lipoti e i ai, ina ia manino ai le atunuu i mea sa tou faia faagagā. E tala sao lava lena upu. Aua ne i outou faapea e faalilo. E leai se mea e lilo e le faaalia e le Atua. A lea ua faaali mai i i. Lea ua aumai nei, e le i ilotea ia ni lipoti nei ni komisi i ia aso. A lea ua aumai nei, a lea la ua outou fai mai, ia o lea e manaia ia tilotilo atu o le lipoti lenei mai le 2020 i le 2021. Sainia e le susuga ia Epa Tui, ioe, o le, o le, o le Minisita o Tupe. Ia, vaai, le ma, e, lea ua nofo ma aumai i luga mea ia. Ae a, e tau mai ai i i, lea la mea la ia lea na pei foi lele a tuu ai se isi itu, e le, e le matou te le alo foi i le ata o le laau, leaga ua matou vaai i ai. Leaga sa matou galulue ma matou iloa ala o mea e fai. Ioe, e le faapea la na i ai ni mea ia ma isi tele o tausaga ia na i ai nei. Leai. Lea la faatoa alia'i mai nei, lea la faatoa tou aumaia ai mea e faasaosao ai mea. Ioe, a o lea la e tau teuteu atu, o le mea lea, aua ne i, ia, ia, ia outou iloa lelei le, le, le itu lea, HRPP, e le valea le FAST. Ioe, ia outou matau lelei le upu lea, e le valea ia le FAST. Ioe. Aua foi ne i outou togi le moa e uu i le afa, leaga e ooki lava tama la i le afa, outou vaai loa laia lea i ai. Leaga ua ataata mai lava, ataata mai luga mea, mea palapala, ataata mai luga le toe vaai atu i nei mea o lo o tutupu mai, ia ma le loto leaga lava ma le le tausailia o se filemu. Ioe. Lea la ua outou faapea ai faatoese atu i ia silasila i ai. Leai, o se tuualalo lea e avatu, liuliu le tofa ma le faautaga, ko ia ia tou te faia na mea. Ae omai a, omai e opogi le... Ia vaai na o le Vaimauga lea ua sue lo, le, le, le toe lua ia, ia tausaga, a lea ua tou omai foi lava ina ia fai le finauga fai mai a, e leai matou e, e o lava i le mea moni, e o i le a. Leai, tou te le o o i se faavae, e o ona o le loto palapala. Ioe, e o ina ia outou tetee ma ia outou faia mea e le o talafeagai ma le silafaga a le Atua. Ia fai ai pea, aua tou te fai lava ma tou toilalo popo ai lava, ae fai e le Atua le FAST ma mea e manuia ai Samoa mo nei ma a taeao. Ioe. Leai na ona avatu se tuualalo i le vaega muamua la lea, ina ia outou malamalama ai. Ioe. E le faapea o matou fai atu nei ona e au agai i i, leai, lea ua avatu le vaega lea. Ia ae se i ta atu le pese lea e vavae ai a tatou foe mai le siufofoga o le taeao fou Radio Samoa mai Long Beach i California nei ma lana auaunaga tautai ae i galuega i tiute ma faiva. Ia, o le faatuatua Samoa ua tasi mai ia Peniamina, Peniamina, ia ma le susuga ia Faaeteete Manu. Usi maia lau faafofoga, siufofoga o le taeao fou Radio Samoa mai Long Beach, California nei. Ia, ia aua ia le tulaga e pei ona i ai. Ua logo lena ia tea, ua logo foi lena ia ma. I lau anavatau ua taoto, ua atoa tino o le tau. alofa Samoa ua tasi loa nei ou faiva. Ae se'i ou taauta o te talitonu e te seu silasila. Pe a seu lou sa i fanua, aua ne'i faagaloina Afia. Tauina ia tafetoto ou ala, ma ia malamalama ou mata. Le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi loa nei ou faiva. Ae se'i ou taauta o te talitonu e te seu silasila. Pe a seu lou sa alofa sa, aua ne'i faagaloina Afia. Tauina ia tafetoto ou ala, ma ia malamalama ou mata. Tauina ia tafetoto ou ala, ma ia malamalama ou mata. Le faatuatua i le Atua Samoa, ua tasi manuia ou faiva. Ia, o le pese lenā, ioe, faatuatua i le Atua Samoa, se tasi foi o uso e ui lava ina fai i lagi, e le galo ia le susuga ia Peniamina Peniamina. E faamalulu atu i le paia o le tatou au maimoa ma le tatou au faafofoga, ona o lea ua i ai se tulaga ua suia ai lenei afiafi, sa faapea e faamaea atu pea ia le polokalame, ia ae ona ua i ai le tulaga o lea ua tulai mai. Kuʻi se koe le se i tali se. Hello? Hello? Oi. E mafai na i oi. E ke e ke mafai na la inga le se i vaai le tatou vaega. Ia, o lenā, ae o le pese lea o le a tā atu ma te faatofa atu ai lenei itulā i le paia o le au faafofoga. Masalo e i ai se taimi toe faauu atu po o taeao po o le a, ia, le auaunaga lava lenei a le siufofoga o le Taeao Fou Radio Samoa mai Long Beach i California nei ma lana auaunaga tautai ae galuega i tiute ma faiva. Manuia tele o outou aso soifua, o aso fanau, ia aemaise o aso fiafia e le mafai ona faagaloina lenei itulā, ia ona ua i ai foi se tulaga e pei ona toe logo vave mai ai ia le susuga i le IT, ia po o le susuga foi i le Afioga i le Faatonu, ia, ia o le ala lena o le a faauma atu ai le ma polokalame i lenei itulā, ia ae tatou toe saili malosi. Ia o le a foi se upu a le le tautamalii i lau faafofoga, faamagalo mai ia lau auauna. Ia o Taulapapa Afititi Masina nei ma le susuga i le IT, le afioga ia le susuga ia Tuilaepa Faafetai Liosoa ma te faatofa atu ai lenei itulā. Le pese lea, fai mai, mafaufauga mai i le alii o Cowboy. Siufofoga o le Taeao Fou Radio Samoa mai Long Beach, California nei, ma lana auaunaga tautai ae i galuega i tiute ma faiva. Ia, aemaise foi se tasi foi lava i o paaga foi a lenei leitio i Vegas, ia, o le tamaitai lea ia Teresa Ulupano Ioane. Ia, usi maia lau faafofoga. Mafaufauga, tofa, soifua, Samoa, tatou toe feiloai. Ia, manuteleina lenei afiafi. Ou mafaufauga e puna mai pea i aso. fia vaai, le fia fatosi ia Iesu. Thank you very much. Lau masoama o lau tai korosi sili le manogi. Lau tifai moana, lau tai mane, le fili o tama. Sa o sa ili, Upolu Savaii ma Apolima. A ua leai se fualaau ou te tauina. Talu ai lou faavalea i lau penina. O loo susulu mai i le motu o Tutuila. Sau ia oe lau manamea se i tau mai ea. Po ai e se isi auani po ita lava ua tasi tulai le lagi tama faufauga. O ia o le pule faasoa o mea uma. E malutia i lona alofa lo taua ola. Faapea foi ma le tele o faaosoosoga. Take it away, James. Sau ia oe lau manamea se i tau mai ea. O ai e se isi auani o ita lava ua tasi tulai le lagi tama faufauga. O ia o le pule faasoa o mea uma. E malutia e lona alofa lo taua ola. Faapea foi ma le tele o faaosoosoga. Faapea foi ma le tele o faaosoosoga. Faapea foi ma le tele o faaosoosoga. Goodbye my feleni o le aotea Folau le vasa le alii e pule i Meleke Nei galo mai Samoa si o taeleele E manatua mai pea le aupase. Oh, I never will forget you. Samoa ni galo atu. Oh, I never will forget you. Samoa ni galo atu. Se faafogafoga mai Samoa.